Apar dilai hidipi longboi timong la pen sarthi timong arat pen kalitang oriwel timong aphan chikimo pon. All India Karbi Students Union AIKSU Dipu Regional Committee Keseng pon. ASDC Socialist tumpen aduya hoilam kia puthak thirang kia mai kangni. KarbiAnglongLIVE kilang do anarat phanstame kardom pajariklo. Nili birta than mangphi sami beauty bepi non birta ton pen arjuponik tha. Prenify Krisi Borjan constituency angkang Apar Dilai hidipi longboi timong lapen sarthi timong arong arat pen kalitang oriwel timong aphan chomrong somate sining hemrang me ke dodun longpa meja phan milur kai pen kachikimo pon. Kalitang oriwel timong KarbiAnglong le kacharai kom tunahut Meghalaya Chumangara pen kachiteng kheng durajok apran damnang juilo. Lasila puson khei longria farman pen apran kachipidun abang phuaphan rong mi kardo an pen alang ni phan chomrong somate sining hemreng me ke dodun long pamejia phan ahirjumi cho hangpondo. La pen milur kaisi chikimong padopondo. Puta GB kolom sing timong pen nang pachini dun. GB Bapu timong SGB Mojari timong rat mekar doan chetu dunlo. Meghalaya hawaralong Meghalaya mate KarbiAnglong labangso itu niki longli aduya hoya lampen litu makorti apranda bijilo alangli oriel timu nasi alangli phan niltum labangso milure kai so program kedeng pona bangke lo pehno je jaten mane mo office tami lapuson mane huni akehi no huni bang jaten mane si wanang ne nasi alangli phan tami litum chomrong su lapenge sinim hemreng me lapusonan dudun me thadun me phan sinitum anamang no ahir jumi hang pidun lo lasi niltum ladak parong ni rong khomdu lasi dak kitong sarpen sila so program mang deng lo ya warne ladak bangke Apar Dilai lasi hola pota longli len along ating puru te dake block number 4 sipuri lasi Apar Dilai block number 4 APS bangke Apar Dilai Kanya BLP school kwa long sini tum puri lo lasi la sop hawar pen sini tum News report KarbiAnglongLIVE. Anso say All India Karbi Students Union mate AIKSU asong jakong kachipang tangja phanpura peace unity and development athepi and pen formation of Dipu Regional Committee keseng birta KarbiAnglongLIVE asai hemalong birta nang palipong. Lason si Priachik Lonify Krisi Bhomtiani Adapor Pai Krisi Apor Pen Dipu Taralangso Singmirjeng Aholalong All India Karbi Students Union mate AIKSU asong amephu Istarsun Tisola Pen Chunbang Mensing Teron Pen Mirchapain Puponsi Dipu Regional Committee Kachari Ponsi Aphan Mephu Rangsina Rongpi Chunbang Sardili Bera Pen Kadukave Bang Kora Po Society Maphan Arpu Pek Ponsi Dipu Regional Committee Sengpon Mielong Aluhiaman Pen KCS Tirpiame Pen Literature Secretary Daniel Bay Hills Tribal League a Chairman Sai Sing Rongpi KCS Nilip Hawarame Amephu Sujitimung Atumche Tongdunsi Mission Pen AIKSU Dipu Regional Committee Keseng Mission Pen Pachumpo Lasi pini bangke la Dipu Regional Committee bang pini penke do thepo laki ningkan hinia pharma pining 2025 to 2027 anke alang litum se dopo lapen alang litum ban kipi geographical location na sono dolo dak la Dipu Lumbajong pen ha bukulia an kelang dum hasi kelang ponji phanetum adim pipono lasila an angkang lombang ke alang litum mensi pini awareness program punon kopine activities alang dum ke deng ponji anta alang dum hasi tum pek ponlo dilimen rangsena rongpi pini ladak Orange Karbi Student Union along Dipu Regional Committee along amai phu nele phansi ning wai ponlo la penan part in tum chun bang mate General Secretary ka hai besang ho phansi pining wai ponlo la sinir tum da dak kenangji an arpu an che ni tum chok wek pensi pini ka do ka we man che bak ponlo la si ke bang jila la bang so song pen ke claim nang ya sai an bang ni tum Central Committee pen nang ke thana teng ni ka do ka we sai stam Dipu Pen Govintiso KarbiAnglongLIVE.
adu ya hoelam ki ke lam ki mi kalilo adu ya hoi ki thir thip kavidera jok ilitum amunit atum mentuni pen inut apran kaita damnang lo non hedrong tapara long tami adu ya hoelam ki apot inut akarbia pran ke damnang lilo bangso puthak ASDC socialist atum pen phirang ki mai kangni ilitum alongri non puanta ki thir thip kavidera jok ilitum amunit mentuni pen inut ke apran damnang lo non tapara long lithos tami labang so duya hoelam ki apot ilitum amunit karitang orivel timu tami apran damnang lilo laki aduya hoi ki pathir thip thek thia poto tangte bang so duya hoelong ki pathir thip thek jia phan kumaratum lo ki claim nang poke ki claim nang jia pu ki do tum kupia posi ki claim thredet no ki claim thredera joksi non tami ilituma korte ke apran ki damnang lo pusi ASDC socialist chunbang polling ti pen ninje halapu abarim EM Ramsing Prong hangpen tami ladu e hoilam ke puthak Assam sarkar pen Meghalaya sarkar tumangpong kachingwai alam ha kiching pen non anta kupi pialam si adu e hoya puthak kachiparai ponnang ma bangso lam thi chipaklang pong dak KarbiAnglong rada tum la pen ahoy ke do rada tum ta la ke kroi krelo la bangke Assam chief minister da chininang po la pen Meghalaya chief minister da chininang po KarbiAnglong CM ta chininang po lake inching sialong leta nilitum KarbiAnglong rat ke Meghalaya phan ke pi ke nilitum ke kroi krelo la pen Meghalaya pen ke wandia lam ta nilitum ke kroi ke wandia lam ta nilitum ke ave ki pi ta ave ke long ta ave nasi ahoya tengsi do tim nai pusi nilitum ASDC socialist party pen sta me pini ta me puthot puthulo council phan ta me pachini lo state government phan ta pachini lo la so hoy aduya hoy bangke puthot la thunelo la se ke damtang la so incident se tame aduya hoy ke do tum se tame kroi kre posa batai la pangabalong khandulia long mukro long karbi pen chumang la he incident nang doke a hoy ke largia bangke KarbiAnglong rada tum ke kroi kre puke la ke ala Meghalaya so KarbiAnglong along nga cheraya phanjong si ahoga mane kroi kre posonte lahai tu maya jel ke benga kamen chenglok ki plung akame klem nang puke ta pinia ne ka klem ke datlo lasi lake nili nal tu mata tahai ki puta polisi nilia dokumen si peklanya ning hanglo 2018 na ningkan hala Meghalaya pen nang chirai pen ke jor lahaya NOC pen chama certificate mokhal lahai adun thu bangke pangal hal ke nam tu mam ka pu tu mata amen do etlo ke jor la ke nam bang pulo la ke jor tumlo ekor lok sida kadogobe 40,000 acres la pen chiri se ador pen suri 70,000 per hectare gali per bighas lo hai per bighas lo la pen la bange 70,000 acre lo ge kalang lo amben akulo do thulang la bange 5,000 acres lo pulote kadogo we langam nang elong bange 12,000 acre lo isi bange 40,000 acres lo la bange non la sa bange 5,000 acres lo pulote total bighas hisab dam pulote 1,83,000 dong kamu kamen wiki be KarbiAnglongLIVE West KarbiAnglong Meghalaya pen KarbiAnglong ahoyalong ajir dingkloi pen ahoyalam the choklim pen kachingwai ponja phan KarbiAnglong Autonomous Council tuma phan batai opposition ham phangasong tum kehang padulo sitami alang litum lapu anardi ki pipeda jok pachu ki dam tangani Meghalaya arar tum bang pen ahoy along ki epona chondon ke arongta warthail labang so pita border pillars anta pangno tang thail lapu anta ladak arar tum aning chepadinglo lapenora bangke KarbiAnglong Autonomous Council pen ahoy lam the klarda ditik ke sok pachirot pondong nangni ku pen Meghalaya sor aphan batai lo ingsam jin pen tapat langkiroi arar tum hipudun kachingwai jujetik ke thangnarakam claim ripuke tebon stami Meghalaya sor kroi kre pen sok nangrot bor idatlo lapen KarbiAnglong sorta chepeng pen ki kham khedun do lapu chethak chot amat suluk sodak
du ko joini inut kalitang oriwel timung abang apram damnang lo labang so joini pini Karbi Anglong West Karbi Anglong kangkir phanang koklo lapen labang so alukot Keroni jengkha longta ingsam jin pen inkir dun klak lapen thong no bia song ame phu lead song rong pharapen ASDCS ame phu sarsing leng ahin pen aning kithi pen CM Dr. Tiliam long hangaphan pustami namthi arjupo Pini bordara long haladak pini komane phan lak ke kipi halale ki duty kali pini condemn lo pini ning samse pini lapu ke chok che pu kaning je pen chode hadak ke chok jila pen ke jokmani kali pini jong si timung hem jong si pini ko pini timung hem apran ke namnang ke penap ke mane terang hem ta hailo penap di ke mane rong pi hem ta hailo pusi dambom bo piapot ma polotan re adu ya hoy alam ki bangke ki the pathir wet web data pot la pen sarkar tum bangke lapu ta thekhe lapu ta tela kachari tum ki thekhe pot aposi labangso solution bang ta labangta bordara lam ki labangso lam ki bangke thir wet nangji lapen labangke insai wet nangi lapen jasemet pet Karbianglong termas council kacaria sarkar lapen asam labangso BJP atum jasemet pet la himonto biswas samara sarkar halabangso sarkar man jasemet pet kapin rem halabangso kapin rem bangta la milur ke kai hut bangan utin lam he lam ke bang cepak lang poposigani labangke iltum ning thelo bakali polotang te joke bang jilang por ke labangso lam ki lapus dampom po aning kan bang inut nusi lapusi Karbiamen menapran Karbi pula bangso KarbiAnglong le join ni penapran dampom bo non tapat long anu tindak rong sikereng suetlo hela song bong pen apran ke nam bang inuet pucot komane pan apu cor bang komane pan anu aing hot heng bang komane pan apu abang lapuson si komane pan anu amekung abang lapuson si rong rupisian ke dak rong berong tangan ke anu tindak reng suetlo penap dike adon tin pensi rong rupisi hansi ma pat hijab ta hail son bulate tame aja semet pet bangke longle phelang alam ki apol labange jomang man kacelang slet pukali lake sarkar atum ke chok chejoni lasi Karbianglong along atok anu kedo Karbi jumta milur kai po cikimo po ning isi kedo cepak lang po ning kang samse si pak lang po lapen jase met pet kapin rem sarkar phan mange pin rem pami pu hala bangsi nilitum hinren pacini lo lapen anu tin na labang so bangke arpu dore plopot Karbi putuman ke anu tinta arpu en po lapen deng po lapen laso bangke arti en po busening theglo Charlie song suarlo song lapen ke so taxi individual se ke ding dom rani tu hin brai si purwang thu kachuru pajir poniglo lapen ke so hasi ke bang jilang ar di an pusi tamil lori long pat kache song long bangke pini so siri tum angri siang don si do pensi Karbi lori bangke cerai kom nang ji pusi ini tum putha ke report si dag siki puji bangke la hello jak hai turam rong hang phan pusi tamil lapen ke Karbianglong lo ke do MLA tum phan lapen da MP tum hanta tuliram rohang ta amaya long talang li nije oje Karbianglong long leke inchi sita meghalaya phan pipe alang li nije la me sem lo nili tum da ninge hang alam lo alang li kaning je alam lo sita alang li phan li pini arju polo media trodi tapat pen lang keroya bang Karbianglong ka lang ma kalima meghalaya phan pipe puchat kali ki punei bang tapat pen lang keroy Karbianglong long le kalang ma kalima la tuliram rohang bang nije daksi me Hini bangke jongsi tapat pen langkeroy Karbianglong kalidet pulote kopi porsi kalidet lo solam lang lithan thek peme nei hini bangke jongsi kalang pulotangte jongsi kalang pulotangte adui ahoy along ke do Karbi arat people ai thek thedet la bangke MLA dum da chokche lo dagsiam da chokche la penke home department ame thasi in charge asama chief minister Himonto Biswa Sharma atumia ghotona dinong situm langdam lo thegnoi tapada long bangke Towar parai harai PWD towar hapu anglong long bangke asam bitilena camp si dokong ladak chola lal chondon le hapu meghalaya to apuyat bodim Keroni pen mohanteron KarbiAnglongLIVE Pinya daba birta kala pansi kang ton paniklong kardong